Sarsino Tisso kangbo ningkan isi chokdet anta pini arni anta thangbirta avelang. Sarsino Tisso ahem nangkecheleledet aputhak kedamtang Vosik niphai 19 arni Deben Bey lapen Marsi Tokbipi atum pherangke amei kangni along Sarsino Tisso asarbura lapen asarpi atum tangka 5000 nangkehang pu alam aputhak Sarsino Tisso asarbura lapen asarpi atum pen pherangke amei ingni ponsi lamvoi pipon. Deben Bey lapen Marsi Tokbipi atum pherangke amei along kaningje tangka nangkehang pu alam ke ahok kali. Sarsino Tisso neli sopo ke alanglitum ahem pensi kavedet mate kangbo. Lasi ajat pen non neli sopo chelong nangji. Laso aputhak neli alanglitum ahem an birta kahumri dam ahut neliphan nangkethengdun nangkechokdun. Neli ta sai jokji police along an palesi FIR pidamdetlo. Marsi Tokbipi pen FIR che-en non tangka thiklo pusi nangpulo. Bonta tangka le kethe kali. Lasi neli sopo chelonglote FIR ta che-endetpo pusi lamvoi pidunlo. Ajat pen non neli sopo ke alanglitum ahem pensi kangbo. Lasi nangpalong pivek nangji pusi kangbodet Sarsino Tisso asarpi asarbura atum pen pherangke athengno lamjai pon. Nelitum ke alanglitum along pensi oso chelongvek nangpo. Disobai Langmili Phangcho arong pensi. Athe Liphur Tokbipi pen Deben Bey alanglitum along pensi neso long nangpo. Athema neli hem asor aphan telephone pen nangkor. Nemu ke netum alongsi do. Lapen nemu ke netum alongsi nangchoklemdunbom nangchobomlo, la gorom bondho isi ke pusi nelitum alongsi do pusi nelitum ning thelo. Lasi mo neli hem asor thakdunlo. Mo nane nana chongda chongdu ra poisa longlong te nangchingthumpo, nanglitum along padona pusi nelitum abang ke a-oso alanglitum along pensi longvek nangpo, Disobai Langmili Phangcho arong pensi. Lasi nanglitum neli Oh, je kadokave la media atum lapen news kipi atum, la Arleng Daily thekar atum aphan anta me kadokave kardom pajiriklo. Neli keningjeji alam ke neli so Disobai Langmili pensi inghodetlo. Laso so kangbo adim ta Mohon Phangcho arong, Deben Bey lapen Liphur Tokbipi. Latum ahemsi alanglitum Tarabasa pen pondetlo. Scooty pen pusi kepon. Anke ponlo. Lasi alanglitum hadak pondet aphi ko-an arji keding ne neli chinine sitame alanglitum netum aphan phone pen nangkorlo. Oneng nemu ke netum hemsi do pu la he. Amatsi neli ta mo pen kaningje ateng lo de, mane netum hemsi do pulo. Amatsi neli abang ta, oh, padonang mesenlo. Lasi anta nahok ta padam longri de pusi neli thaklo he. Damde, nahok damde, neke kecho kejun ta free pidet le. Amethangsi pachotun pachodak pu la he. Ako nini nithom pen aphi abang ke nemu ke netum hem pen damjui pulo. Damjui mate kajui pulo. Amatsi kosonlo ante nangridun-oi pulo neli pu la he. Amatsi alanglitum nangridun-e nangridunde ne sitame chiribomlo pusi pulo. Nang konatlo kedo-oi pupo anke alang ne phone pen hedi. Konatlo kedo pulo tangte neke pu Tezpur si do, Nagaon si do pusonsi pu la he. Sitame alanglitum nangridunde asonlo, nelitum abang ke chiribomlo. Ta long un-edetlo pini arni anta. Longledetlo. Anke netum abang pu chiribom chiribom pen chiklo jonthom padamjuilo. Chiklo jonthom padamjuilo, amatsi aphi abang ke neli ta ning jangjelo. Lapu kalilo, ahem le arju damnang pusi neli hem asor aphan pulo he. Arju damlo, nangtum oso ingbodet pusi nangchiridundedetlo pulo. Amat aphi abang ke alanglitum hedi nangcherap paksi, nangketheng nangkechok pen netum aphan nangpulo. Nangtum netum aphan kachebohong athe nangkiri. Amatsi laso penedet pen netum ta nang nerengsodet pen netum ta Bokolia damlo, FIR pidamlo. Police along he FIR chipidamlo, alanglitum sitame klemnone, klemkle neli chininedetlo, sitame klemkledet ajoine si laso so pini arni ta longledetlo. Si police atum pen case pidam sitame laso so aphan nelitum mane chelongledetpo, ako aphi ta damlo amatsi chiritha pu la he. Lapu pu ta chiritha pulo ma. Chiritha mane alangtum abang ke lam nangri ronglo. Amatsi la Tokbipi, la Liphur Tokbipi abang ke nelitum aphan nangpulo. Oh, nangtum netum aphan nangklem mesen. Ne ta kopi tong nangtum aphan nangbi thekji ne. Mo chelang-ot, amatsi ladak arlo asong nangtoipaklo. Jo lapuson. Amatsi nelitum aphan ladak ta pahang pacharbulo. Hang-oi, hang-oi pu ansi nelitum aphan nangpulo. Amatsi laso kehang kacharbu ahut ta jok ta nelitum aphan nangthakdun abang ave. Nangthakdun abang ave. Amatsi aphi abangke nelitum ta dak Siraj aphan phone chokoklo. Amatsi laso FIR pidet pen laso ahut ta la Deben Bey abang nangpulo. Case che-withdraw nang, che-withdraw nang pulo he. Case che-withdraw nang pulo, labangso case che-withdraw ta ahok nelitum chepi bihek pen dunlo, amatsi halaso ahut abang la nelitum aphan laso non nangkebok poisa nang-demand. Laso alam ke pachobailo, ahok kalilo lake. La nelitum ke laso poisa ke hanghe. Amatsi lapuson nangboklo, lasi nelitum ta hedi lahai abangke neli ta charjuje. Lake ahok kali, lake ne alangtum pachobailo. Ahok laso oso ke hadak pensi ingboveklo, alanglitum aling le nangpu sitame, aling le nangkebokpi sitame laso oso ke hadak pensi alanglitum pangbodetlo. Lasi neli ke laso oso aphan chelongvek nang. Alangtum ko-an nelitum aphan nangkether nangkehap, nelitum aphan nangpaphere nangpathirik la-an apot hedi, la Liphur Tokbipi kecheparjan lapen Marsi Tokbipi lapen Deben Bey alanglitum arideng pen longvek nang, lapen Mohon Phangcho tame lapusonsi nelitum along dak vanglo, case che-withdraw nangne pu la nangpukanglo he. Amatsi neli ta pulo halaso ahut che-withdrawji neli ke case abangke, sitame oso nangvanpidet tha. Case che-withdrawji sitame oso nangvanpidet tha, athema hadak pensi kangbo apot. Laso oso aphan ke neli ke nanglitum arideng pensi longvek nang pulo neli. Laso oso ke alangtumsi ponveklo ke. Si kadokave aphan tame neli laso alam aphuthak arjupo laso pensi nelitum hedi ako alam voipithupo. Laso alam aphuthak konatsi laso record kelong ma, komat akereng van nangpo alanglitum ta. Komat amonit ma, komat amonit ma, dak van nangpo. Athema la konat nanglo ne thana ma kevanji, mate nanglitum social media along ma kevanji. Social media athengno van nangpo. Athema nelitum api apo bo kachiri ke nelitum kedam nangkoklo. Arjuthap nangkoklo, athe akrok apalongji aphan. Ta longledet ke. Te laso aphan latum press release kachepi abangke ahok kali, lasi prapjin pen KNCA, KSA lapen non nimarli asong kimi do, nyakvek nangji. Lapen ingnangvek nang kali pulote. Deithorsi kechelang hem along rat atum aphan COVID-19 ingprim kipipon. Pirthe angkangpi along sitame vurprem ke-umplup ajok sai jokje pen rat atum aphan laso avur pen kepajokji aphan COVID-19 ingprim piponbomlo. Lasonsi Duarbagori angkangpi along sitame Vosik niphai 22 Deithor Medical Sub Center along rat atum aphan COVID-19 ingprim kipipon asai kedengpon. Bangso ingprim kipipon along keton kelang saikhi atum pen sitame kerak pachetudun apot doctor pen sitame alanglitum aphan choro pajirpon. Hanboka pen Robinson Killing, Karbi Longri Abirta. Laso di aso, Covishield di aso. 18 প্লাছত দিলোঁ 44 জন আৰু ধৰক কোভিচিল্ড দিছোঁ, তাৰপিছত আকৌ 45 প্লাছ দিছোঁ 10 জন। আমাৰ এয়া লোকেলো আছে, আমাৰ দেইথৰৰ আছে ধৰক আমাৰ লোকেল PHC আশে পাশে থকা, আৰু বাহিৰৰ পৰাও আহিছে দুই এক। লৱণঘাটৰ পৰা আহিছে ধৰক, বোকাখাটৰ পৰা আহিছে, নুমলীগড়ৰ পৰা আহিছে। তেনেকুৱা। একো দিগদাৰ পোৱা নাই, সকলোৱে লৈছে। আমাৰ ভালেই লাগিছে। ভেকচিনো আজি ওপৰৰ পৰা ইনষ্ট্ৰাকশ্যন আছে শেষ কৰিব লাগে। গতিকে আমি ভেকচিনো দিবলৈ পাইছোঁ, ভালেই লাগিছে, মানুহখিনিও উপকৃত হৈছে। আছিলে গাইডলাইন মতে, তেওঁলোকৰ প্লেন মতে, কিন্তু এতিয়া আমাৰ ভেকচিন নাই। যদি ভেকচিন আহে আমি নিশ্চয় কাইলৈ দিম আকৌ। অহা এতিয়ালৈকে আমি একো গম পোৱা নাই, হয়তো আহিব পাৰে ইভিনিং। পিছত গম পালে আমি জনাব পাৰিম আৰু তেতিয়া ৰাইজক খবৰ দিম, কাইলৈ আকৌ আহি যাব।